Jungle. Waduh, rupanya di sini biang keroknya. Ih, apa lu? Datang-datang ngomelin gua. Ci, empok kan yang di sini main layangan, sampai RT kita palanya kepatok layangan. Ih, gua lah main layangan. Masa iya gua nenek-nenek main layangan? Udah, po, jangan banyak alasan lah sama saya mah. Dih, Ci, lu ngotot amat sih. Gua kagak main layangan. Ngaku nggak? Kagak lah. Ngaku nggak nih? Wah! Atau itu mah orang mati, anjir gila. Lu lagi yang gua dituduh-tuduh. Udah biarin Pak, udah ntar mati anak orang. Mati, Gua mati. senangin josok gua. Mati lu, mati lu bisa lu. Udah, po, pantasnya lagi disuruh. Po, aduh. Biarin, biar pecah. Kalian lu. Buset, untung si Hamzah kagak ngeliat gua, kagak ngeliat mah gua dijembreng. Aduh, aduh gua kotor amat ini. Aduh. Pepe, kita pulang yuk. Tuh ayo. Aku saya mah palasa nih, pulang tuh. Emang kenapa? Au, bekas tadi ngunder diserudukin aja. Kan tadi kagak apa-apa. Atau badan saya pada sakit, ngunder diserudukin mulu. Kita pulang aja yuk. No, bawa ke Cang Idin aja. Lah, pan ke Cang Idin. Dia mah bisa, dukun serba bisa ngobatin orang. Kemarin ayah no tetangga saya mencret-mencret dia yang ngobatin. Ji, ilok. Emang dia bisa? Bisa, empo mah kayak tinggal di mana ayah. Masa ketinggalan zaman berita, gagar begitu doang. Habis kan gua nggak tahu, kan ini mah pala gua puyeng. Udah bisa minta sembuh sama dia baik. Yaudah, ayo kita pulang Ayo. coba. Wah, Mak, Ji, kita main tinggalin ayo. Mau, tungguin. Ji, siapa itu? Wah, Mak, kita main tinggalin ayo. Si Geben kenapa ditinggalin? Ji, lu dari mana, Ben? Kan kita habis berak. Berak lama amat. Ini juga masih sakit buat kita. Ji. Berak langsung. Udah-udahan ditinggalin, Mak. Tuh, ayo sekalian ke Cang Idin kita berobat. Bisa. Bisa, udah sekalian sama empo. Ayo. Udah, ayo pulang. Nah, ono anak anu. Woi, temuan kagak sudah kawan lu. Orang kepleset nggak ditolongin. Wah. Apaan lu datang-datang ngomel-ngomel aja? Lu dongan orang kepleset ditinggalin aja. Kalau kagak mau gua kena ketangkap pansit lu. Ya lu tibang hansip aja ditakutin. Ya lu kalau berani aja mamset ada ya lu di sawah kabur. Lu kenapa aja kekedikan ayah? Au nih tadi di sawah gua gatel jasa. Wah jangan-jangan lu kena ular bulu Jak. Ini mah kudu dibawa ke Cang Idin. Waduh iya kali Dul. Lu anterin gua yuk. Ntar dulu ntar gua ngetruk lu. Ji, Sip, muka lu kenapa dilagu-laguin? Mau konser lu? Iya nih, Angsip, raganya tengik jasa. Ci, Simpo mau tahu-taunya dilagu-laguin. Ci. Lah itu terus muka lu kenapa? Diantuk tahun. Aduh, tahu-taunya diantuk tahun. Ya antuk Poliano, kita di udahlah kita mau ke Cang Idin. Ci nanya ayo. Segitu doang aja sewa jasa. Cuma nanya doang ayah. Huh, sana lu pergi. Ci, ngedumel ayo. Terus gua tembak-tembakin lu, Ci. Ini gua lagi sakit begini lu, Ci. Biarin kalau ada sembako bakal catet namanya gua. Ci. Gimana bang? Udah belum? J, kemana aja lu? Gua berak sampai kagak jadi. Nih RT gantian nih, tungguin. Oh, mau mana? Pergi dulu lah. Nih gantian nih nungguin RT. Saya mau nengokin PRT doang, takut kenapa-napa. Atau nengokin doang, mau ngapain lu kesini? Ayo kita buru-buru tuh, habis mandi, habis manjatin kelapa. Atau jangan nih tungguin RT, gua mau Ci. pergi dulu, gantian. Ci, jangan bang, kita mau buru-buru ini. Iya, kita mau buru-buru malu ngapain kemari? Udah sana lah. Ya udah lah. Marah-marah ya udah orang buru-buru. Ini pengen ngejenguk Pak RT. Marah-marah. Saya baiklah. Aduh, nih RT sakit aja kagak nengok-nengok warga gak malang jasa nasibnya. Ah, woi. Udah sembuh tuh. Ini udah sembuh, Cang. Iya. Di kepala gua kayak apa nih pepohonan dicangkok kepala gua. Yang penting baik. Lu mau baik kagak? Duh, kepala kita udah baik nih, Cang. Udah. Udah baik, kita mau balik dulu dah. Bentar dulu teh, balik-balik aja. Kenapa emang, Cang? Bayarannya belum lupa. Buset, bayar. Udah teh, tenang. Ntar gua urusin. Iya no, ntar kalau mau bayar, lu ke dapur aja. Ada ATM gua no, lu gesek deh tuh ya. Ya udah urusin dah tuh. Udah teh, ATM-nya mana nih ngomong-ngomong? Aduh, nih udah nih. Sekalian dah tuh, mau dompet-dompetnya dah urusin. Aduh, gara-gara kepatok layangan ayam, duit gua habis dah. Udah lah, bodo amat gua mau balik. Ya Cang, kita pamit dulu ya. Kita mau ngurusin nih pembayarannya nih. Oh iya udah. No, di dapur ya. Lu gesek kayak gesek. Waduh, dari mana ya lu, Sid? Muka pada mengok begitu? Lu teh, udah baik lu. Dari mana lu, Sid? Abur-aburan aja lu, gua kelenger ditinggal kabur. Lu mah teh, kagak tahu-tahunya lu mah. Gua gara-gara gini juga. Aduh, udah dah. Ceritanya panjang kalau gua ceritain mah. Lagi gua lah males ngedenger cerita lu lah. Lu tuh perbak dulu muka lu ke Cangidin. Ntar kalau udah beres lu ke rumah gua ya. Jangan nangis lu, lebar amat tuh jadi hansip. Ya teh. Woi, anak lu nyecol aja. Kata gua kelilipan. Kan kelilipan ke rumah Cangidin lu. Woi. Gua dulu. Gua di sini ngantri orang mah. Budayakan ngantri. Ci, marah-marah yang sih. Bangsa Sunda. Main godot aja lagi leher gua katanya mau bonggol kelapa kali. Aduh, mana lagi bangku nih? Aduh, gua mah. Mana? Aduh, mah. Ayo cepetan. Woi, mana lu? Woi, lu mau pergi mana? Ci, nyelonong aja. Main aja jangan di sini. Main lu main di sini. Dimain, kita pengen ke Cangidin. Ci, ngapain lu ke Cangidin? Nih badan kita gatel, kena ular bulu. Ci, lu kena ular bulu aja ke Cangidin. Pakai aja kunyit, udah sini dulu deh. Udah sini, duduk dulu, antri di dalam gak lu sama. Tuh, antri dalam ada orang. Ada orang siapa bang? No, ada Ansip, Ansip Engkrek. Oyun, Hamsip, mana nih? Woi, Ci, pada bisikan aja lu. Emang kenapa lu ada Ansip? Enggak. Aduh. Aduh. Cangidin sih bener-bener cuma begini doang aja 13,5 juta. Aduh, gua mau bingung ya sih gua begini. Aduh, mana kaki. Udah, Sid. Banyak ngomong lu. Tembak-tembakin mau gua lu. Ci, marah-marah aja tuh anak tanyanya, Bang Sunda. Udah. Waduh, Bang Dede pergi lagi. Udah dul, aman. Sip dah, bakalannya. Woi, lu ngapain ngumpet di situ? Nah, saya pengen berobat ke Cangidin. J, lu mau berobat nyesek di sini? Nah, ada orang di dalam ngantri. Emang di dalam ada siapa? Ada Bang Dede. Yaelah, tiba nggak ada si Dede aja juga. Udahlah, yuk kita pada masuk. Ya, kan kita diselang. Udahlah, biarin kita mah anak kecil, kagak suka dihargai. Wait, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buset, perempuan bertelur-bertelur amat tuh. Woi, Cang, J, atuh buruan, kecolok nih mata kita. Pengen Ci. baik kagak lu? Aduh, atuh ya, pengen baik. Aki-aki ngeliat perempuan mah matanya hijau. Sebelah lagi nih. Waduh, Romannya lagi sibuk nih, Cang. Enggak sibuk. Ini mah cuma tamu receh doang. Cang, atuh Ji, cepetan. Aduh, mata kita gimana nih? Aduh. Yaelah, timbang si Dede doang. Udah saya dulu, Cang lah. Ji, atuh sabar empuk. Ji, mata kita sebelah lagi nih. Bola mata sampai keluar begini. Aduh. Mau baik enggak lu? Iya, Cang, nih gua mau domelin mulu. Ji, udah anak saya dulu, Cang. Tuh anak saya lagi mencret. Iya, atuh dulu, Po. Sabar, mata saya nih sebelah lagi. Aduh. Ji, awas nggak lu nih, gua timpa Udah, Po, pendopan nih. Po. Ji, aduh. Aduh, Ma, aduh, Po, sebelah lagi nih, matanya gimana nih? Aduh, Ma, ya udah. Udah nih, Cang, anak saya dulu nih obatin mencret. Emang kenapa nih anak Pok? Tahu nih, Cang, katanya si berak karet di sawah. Tuh, dari sawah megangin pantat saya. Oh, berak karet. Melar enggak Pok boolnya? Tahu, cobain nih bentet dulu boleh tuh. Si bang berak karet aja pada recet aja. Empok. Coba tong. Nonggeng tong. Yang bener tong. Yang gua terawang dulu ya. Tong. Ah, duh. Ini mau kering amat tong. Jailah, emang itu anak kenapa? Saringan aja jebol tah. Iya. Waduh. Aduh. Gimana, Cang? Udah baik tuh anak saya. Baik, udah baik, anak empok. Aduh, baik dah, empok. Baik. Berapa nih biayanya? Aduh. Udah, tenang aja, Pok. Buat empok mah kita murahin aja. Iya, murahnya berapa ini? Aduh, murah, Pok. Nih, harganya. Itu harganya ya, Pok. Jangan ngomong-ngomong ya. Sama yang lain. Bayarannya 7.707.000. Hah? Cuma berak karet dong sampai 7 jutaan. Yang bener aja, Cang Idin. Saya beli obat di warung cuman ke gope. Ye, si empok teriak mahal. Kan bool anak empok dalam mana loncer, Po. Loncer. Udah baik, udah saya sembur. J, kira-kira lu mau meres gua? Lu apa-apa, Ji? Cang Idin itu. Cang, kenapa gua disantet sama dia? Gua nggak takut disantet sama dia. Apaan gua diperes sampai 7 juta kayak begitu? Atuh ntar empok kalau mati disantet sama dia bagaimana? Kagak, gua obrak-abrik nih tempatnya nih. Dukun bohong-bohongan. Udah lah, pulang dah lah. Ribut mulu lah. Pok, dia ini nggak dibayar. Saya ngobatin anak empok. Hah? Bayar, bayar. Nih, gua keprok pakai pendupaan lu. Minta bayaran melulu. Ya udah, Pok, ya Pok, Pok. Udah, jangan recet, malu, Pok. Malu-malu. Nih, Lu meres nih, gua sampai nih, 7 nih, juta nih. begitu. Ada amplop, Pok. Pok, Pok. Nih, Pok, ada amplop, Pok. Jangan ngomel-ngomel, Pok. Ini lu nyongkok gua. Udah, ntar kalau nggak bayar anak empok bawa no ke mantri. Ya udah. Nih, saya ambil amplopnya nih. Saya mau pulang. Udah, pulang lah. Aduh. Begini amat ya gua ya. Aduh. Berobat mah pada banyak pasien. Terakhir tuh si empok-empok berdua. Bukan ada yang bayar, gua yang ngasih amplop. Aduh.